Cuimhne agam Ceit beag, bhiodh i a' cadal anns a h-uile h-àite. Nuair a chaidh sinn a-mach san eathar. Aye, bhiodh i a' cadal anns an eathar. Tuiteam na cadal mus ruigeadh sinn àite sam bith. Agus anns a' backpack cuideachd. Tha dealbhan againn Ceit anns a' backpack dìreach propped an-àirde, tràigh, cadal, cadal, agus chaidh sinn dhachaigh a-rithist, thog sinn backpack 's dhùisg i nuair a bha sinn air tìr a-rithist. Cha robh càil a dh'fhios aice gun robh sinn an àite sam bith. Nach eil sinn a' dol àite sam bith, Mam? Typical Kate. Agus nuair a thòisich i a' snàmh sa bhùth, a h-uile duine eile a' tighinn a-mach reòite, is Kate fhathast a' cumail a' dol. Bhiodh i ann fad a' fheasgair, bhiodh i anns a' bhùth. Tighinn a-mach reòite. An uair sin a bhiodh sinn air holiday, bhiodh i anns an swimming pool fad an tìde, 's gu bheil còir a dhol a-steach còmhla rithe. Oh, bha sinne dìreach ag iarraidh relaxadh, laighe sa ghrian, mi fhìn 's tu fhèin 's i. Laighe air ais, leughadh leabhraichean, 's dìreach relaxadh, faighinn grian agus Kate, mise bored, nach faod sinn dèanamh rudeigin. Agus thòisich sinn tilgeil stuth a-steach dhan amar-snàmh, son faighneachd Kate gu bhith retrievadh stuth. Cuimhne agad anns an Èipheit a bha sinn ann, agus bha stuth mar airgead timcheall an amar-snàmh, well, bha sinn a' smaoineachadh gur e stuth bho belt belly dancer, rudeigin mar sin, bha e a' coimhead mar airgead, bha e shiny. Agus thog sinn a h-uile càil, thilg sinn a-steach iad dhan amar-snàmh, chaidh iad sìos gun a' bhonn. Thuirt sinn, "Right, Kate, thòisich iad." Is chaidh sinne a dhol leughadh. 2 uair sìth. Agus bha i a' tighinn suas le, well, dìreach dol, pff, cur fear air an oir air ar beulaibh, dol sìos, faighinn fear eile a-rithist. Aye. Bha siud math dha-rìribh. Fad an latha bhiodh i anns a' phool. Fon a' bhùrn. Fon a' bhùrn. Cha robh i dìreach a' snàmh, cha robh, dìreach fon a' bhùrn, aye. Fad a' holiday gu lèir bhiodh i anns a' swimming pool. A h-uile latha. A' chiad rud anns a' mhadainn bhiodh i deiseil son leum a-steach. Fhathast an aon rud. Aye, fhathast an aon rud, aye, fhathast anns a' bhùrn a-nis. Ach co-dhiù, bha an amar-snàmh, 's e dùthaich blàth a bh' ann. 'S e. An seo tha e cho fuar. Tha, chan eil e gu diofar dhi. Aye, chan eil. Tha i toilichte gu leòr dol ann. Aye, fiù 's sa gheamhradh tha i anns a' bhùrn. Tha.